Yunus. Yo. Azul. Surfet-iyi, mazal ur heggaɣ ara akkit. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-agi. Un instant, un instant. Azul, azul, azul. شابة تاع الرجاوي. Azul, azul, ikcem-aɣ-id, ikcem-aɣ-id. حنا ما نشوفوش اللاش. أنا خشني. Voilà, azul fell-awen, ansuf yes-wen. Ay, ay, ay. Surfet-aɣ ad nuɣal akka waḥed n 5 dqayeq, neɣ amek, neɣ ad nkemmel, neɣ tebɣam ad nkemmel, ad nkemmel. Azul fell-awen, ansuf yes-wen, u ansuf yes-went ɣer srid akini, anda d les commentaires, ad nessefhem kan mliḥ, srid akini, ad netbeɛ timlilit lwaḥid, kunwi tettwalim-tt, bla ccek ḥedd les pages Facebook, u dinna tesmeḥsisem-tt ar ṛṛadyu. En même temps, nekkni diɣenni, la même chose, mais d acu nezmer ad nkumanti le match akini, amek i yetteddu, ar wanda i yetteddu, normal la JSK ad terbeḥ s yiswi, s ugmuḍ meqqren. Déjà, tewwi-d iswi amezwaru sɣur Belɣerbi. Donc, ad nini kan la composition des équipes, aniwi, d Benbuṭ, Belayni, Suyad, Saɛdu, Zeɣdan, Ben Cɛira, Bunwa, Daraji, Ben Sayaḥ, Belɣerbi akk d Ḥemrun. D wakini, donc, i d l'équipe i d-ikecmen akkagi deg uḥric akini amenzu, temlilit. Ayen yessefraḥen imahat d Lmuludya n Lezzayer ixesren di Burǧ Buɛrariǧ akkagi tura. Tettkemmil, mazal dqiqa tis 37, mazal texṣer yiwen yiswi ɣer ulac, donc, d wakini le plus important peut-être ad t-id-nini. Ma nekkni d akini, akken teẓram, iswi amezwaru yewwi-t-id, donc, Belɣerbi, yewwi-t-id acḥal dqiqa, dqiqa tis 25, neɣ ma nezmer ad d-nini akkagi, yewwi-d iswi amezwaru Belɣerbi. Ncallah ad ikemmel, ad d-yernu wiyiḍ, ama d netta, ama d wiyaḍ, voilà, d aya i nettmenni. Donc, akkagi tura tettkemmil, atan akkagi c'est une attaque zdat les buts, la JSK. Dɣa les buts n Belɛebbas, surfet-iyi kan, akken walaɣ ilaq ad d-nexdem srid akkin. Permettre ad d-inim déjà ɣer wanda aql-aɣ dqiqa 30 normalement i tebda temlilit, 38 neɣ 30, 30 neɣ 38 i tebda la, surfet-iyi, surfet-iyi, ad nessali dakini, ad nessali la photo akked kra les vidéos. Voilà, surfet-iyi dqiqa, ur d-heggaɣ ara iman-iw complètement, imi d-nlansi le direct akini. Donc, attan di dqiqa tis 35, dqiqa tis 35 n temlilit, akka ciṭuḥ ad awen-id-fetḥeɣ le Viber, anda tzemrem ad d-tessiwlem, tzemrem ad d-tessiwlem, wa d-awim awal ɣef temlilit akini. Surfet-iyi, voilà. Voilà, nerra-d la photo ar unat, la une, bac ad d-tbin, bac tzemrem ad d-tessiwlem, donc asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Voilà, voilà. Aql-i ad d-tinim les réactions-nwen. Le Viber, quelques secondes, quelques secondes, ṣebret-aɣ quelques secondes, tzemrem ad d-tessiwlem, tzemrem ad d-tawim awal ɣef temlilit-akini. Voilà. Le Viber est ouvert. Le Viber est ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ad aɣ-d-tinim d acu i twalam di lɛeb n la JSK ass-akini, amek i tt-tettwalim? Est-ce que iɛǧeb-awen neɣ ur wen-iɛǧib ara? Acu kan, ad d-nini belli l'USM Belɛebbas attan deg umkan 26 tneqqiḍin, donc tettabaɛ-d JSK, tɣelb-itt JSK s 6 tneqqiḍin. Kan teẓram JSK deg umkan wis 4, 2 tneqqiḍin, 32 tneqqiḍin. Voilà, donc d acu i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aken srid, nettwali le match, atan c'est une attaque n la JSK, i tikkelt nniḍen, c'est une attaque. Mazal teddomini la JSK, teddomini mliḥ, teddomini, mais le jeu, akka akk i d le football n Lezzayer, nettwali les matchs nniḍen, nwala-t belli c'est la même chose, c'est la même chose i yeḍran anda nniḍen. Donc, Lmuludya n Lezzayer texṣer yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà, ma JSK terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. D acu, donc, il y a deux matchs télévisés actuellement. Waki Lmuludya akk, ur ẓriɣ ara, yeɛni, normalement, yella Biskra, normalement, yella Biskra i Canal Algérie. Ma tzemrem, ma tebɣam ad twalim, i Canal Algérie, yella le match n Biskra, ad t-id-nwali ɣer wanda yessaweḍ le match. Biskra terbeḥ Sṭif sin yiswiyen ɣer ulac. Attention, attention, Sṭif tuɣal-d mliḥ. Tuɣal-d mliḥ Sṭif, 2 à 0, c'est important. Donc, voilà. Tura akkagi, c'est une attaque di le camp, donc, di le camp n Belɛebbas. C'est une attaque, anwa ara yettiri, waqila d Ḥemrun. Voilà, imferrǧen ur qwan ara, i tikkelt nniḍen neqsen imferrǧen, bla ccek, aṭas les facteurs i yessawḍen bac neqsen akka imferrǧen. Azul, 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 azul. Azul. Azul, anwa i d-issawalen? Yeḥbes, ikupi. Ikupi, yessawel-d, mbeɛd yeḥbes, neẓra acu. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid. Mazal c'est une attaque, la JSK, mazal yiwen yiswi ɣer ulac, nniɣ-awen Sṭif 2 à 0, 2 à 0, Biskra ass-akini mu terbiḥ ara, bqa ɛla xir la Ligue 1. Mu terbiḥ ara, bqa ɛla xir la Ligue 1. Voilà, akken teẓram, Biskra attan deg umkan wis 14 s 21 tneqqiḍin. Amer terbeḥ, tezmer ad d-taẓ ar zdat. Voilà. Ur neẓra le match n l'ASO ar wanda yewweḍ. Akka ciṭuḥ ad nesteqsi l'ASO, acḥal l'ASO, ur neẓra ara l'ASO acḥal i tessaweḍ. Winna diɣenni, c'est important par rapport à le CRB, xaṭer l'ASO ad telɛeb akked CRB. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, le micro est ouvert, micro ouvert, il est ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Aql-aɣ dakini, srid yid-wen. Ad nsel, donc, ur ẓriɣ ara. Ama Klasu mazal ur yebda ara lmatch, mazal ur yebda ara lmatch. Voilà, donc, nettwali l'US Biskra texṣer sin yiswiyen ɣer ulac, Mud d'égalisera, mazal, remarque, mazal 3 dqayeq, dayen, Biskra texṣer zdat l'US Sétif, Sṭif, iɣur terzu, umbeɛd la JSK, ussan i d-iteddun. Qbel. Oui, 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 d ṣṣeḥ. Swaswa, exactement, akken teqqareḍ, sliɣ-ak. Amek? Nniɣ-ak. Oui, oui. Rbeḥ, ad nerbeḥ. L'erreur txedem la direction, asmi d-nenna ass amezwaru, ad nawi le titre. Non, xdem la pression les supporters, xdem la pression iman-ik, xdem la pression les joueurs. A xuya, ad nلعب le maintien, i d-iruḥen, mreḥba. Ad twaliḍ amek ara xedmen. Wali Sṭif amek i d-uli, icceḍ. D ayen zemreɣ ad k-d-iniɣ. Oui, oui, tura dayen, ils ont fait leur choix. Sṭif ass-agi terbeḥ neɣ texṣer? Ass-agi terbeḥ, attan 1-0. Xlaṣ, nekkni, ma newwi la quatrième place, la troisième, oui, amek newwi le titre, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, la pression-agi i bezzaf. Oui, oui, oui. Avec l'expérience, i s wacu nhedder tura nekkni. Oui, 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 c'est un problème, mais d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Est-ce que l'entraîneur yekcem-d ar terrain ass-a neɣ xaṭi? Anɛam? L'entraîneur, dima, l'entraîneur yekcem-d sur le terrain, non? Ah oui, il n'a pas le droit ad yekcem le terrain, il n'a pas le droit ad yeqqim i le banc de touche. Xaṭer sliɣ akken, wid i k-yeqqaren ad xellṣen 2 millions. Et tella tinna, c'est une solution. C'est 3 points. C'est une... Ḥadret. Faites attention. Ah, wa tekksen 3 points. La sanction, d'après, Rachid, Rachid, d'après un juriste, tura, un juriste, il faut la confronter. C'est un avis d-yefka, yefka-d un avis de juriste, yenna-d les sanctions i yeɛnan yiwen ad yili étranger i le banc de touche, yezmer lḥal Zelfani neɣ d abɛaḍ nniḍen. Donc, un étranger sur le banc de touche, ma yennuti-t le commissaire au match, ad t-isers belli il y a un étranger dinna, ad t-iseddu i le rapport-ines, yenna-yak la JSK, le club, ama JSK, ama d wayeḍ, ad k-yini, yenna-yak, ça veut dire il va être sanctionné pour 20 000 dinars d'amende. C'est tout. Ṣaḥ, ṣaḥ. Nekk acu ad k-d-iniɣ, c'est un très bon entraîneur. Malheureusement, oui, nekk ad k-d-iniɣ, mačči d aberrani-nneɣ. C'est un très bon entraîneur, il est rare dagi ɣur-neɣ. Absolument. Ma d widak i k-yeqqaren belli acuɣer i d-yewwi, acuɣer i d-yewwi, hḍer imleḥ. La chaîne-agi-inek teɛjeb-iyi. Ti Rebbi, ayen akka i d-tenniḍ Viber, ɛad deg YouTube, ala lfayda neɣ yili, ncallah. Ncallah, ncallah. D aya, xaṭer la chaîne-agi tɛawen-aɣ mliḥ, les informations iṣeḥḥan atni ɣur-k. Absolument, nsiyi ad d-nawi ayen nezmer, voilà, hein. Ah, de toute façon, deg la région, Meqleɛ, Lǧemɛa, Cérit, soutien à fond la JSK. Ah, d lɛali. D lɛali. Akka, une bonne chose. Ihi, acu ad k-d-iniɣ, tanemmirt-ik. Un autre but, ilaq ad d-taki l'attaque. Ah, bah, très bien. Iqerḥ-iyi, ma lmatch n CRB iqerḥ-iyi mliḥ lḥal. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, iqerḥ-iyi, ur nečči ara akk imensi. Iqerḥ-aɣ akk, teɛnu nebɣa ara ad terbeḥ, mais malheureusement, akka. Nuɣal s la fièvre akk. Akka, Allah ɣaleb. Ah, la fièvre, xuya Muḥ. Ah, là, tura, on dépasse les 60 ans, alors, acu ad d-nini, ah, iqerḥ lḥal. C'est vrai, iqerḥ lḥal, c'est vrai. Steɛṭi nṣaḥ i les jeunes i d-isawalen deg Fransa. Oui. Ttarran-aɣ-d le moral. Wallah, ttarran le moral, les jeunes. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D awal lɛali. Ttarran le moral, ṣaḥa. Aɛṭi nṣaḥ. De toute façon, ulac problème ur nesɛi la solution. Absolument. Chaque problème a une solution. Akka, gma. Absolument. D awal lɛali. Ya Rebbi, ncallah, ad nerbeḥ avec un score lourd. Ncallah. U le prochain, JSK, ad truḥ ɣer Sṭif. Ilaq ad tpruvi. Ncallah, voilà, ncallah. Kan ɣada. Ah oui, oui, ilaq Sṭif ad terbeḥ. Ilaq. Mais ça, c'est wuccen. Mais atna d uɛran, wala uɛran. Uɛran. C'est une occasion en or. Oui, oui, uɛran, wala uɛran. Uɛran. Bon courage, خويا. Ṣaḥa, tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Fi laman llah. Aya, beslama. Aya, au plaisir. Voilà, sawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ srid, ad iniɣ kan, Sṭif terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, di Biskra, di Biskra i tuxem akka. Ma le match n JSK, attan di dqiqa tis 43, 44 à peu près, mazal yiwen yiswi ɣer ulac, surfet-iyi. Voilà, il faut pas oublier belli l'USM Belɛebbas tuqem, tuɛer quand même. Rajid kan, rajid kan. Allô? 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 Allô, lɛeslama, anwa i d-issawalen? Mselxir, Dda Muḥend, mselxir. Mselxir, lɛeslama-k, ça va? Anɛam? Oui, ah ben, Allah ɣaleb, ben, atan teṭṭfeḍ tura. Atan teṭṭfeḍ. Ça va? Allô? Oui, oui, akin selleɣ, akin selleɣ. Anɛam? Ah, normalement, atan rebḥen déjà 1-0, en attendant ad rnun les buts nniḍen, ncallah, hein. Voilà. Ah oui, yuɛer, yuɛer. Ah oui, nekkni nesɛa Rebbi, yuɛer. Oui, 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 yuɛer. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Oui, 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 oui. Oui. Oui, oui. Ilaq ara. Ur ilaq ara, ur ilaq ara rregmat, ilaq ad ḥebsent rregmat, ilaq ad ruḥen imdanen ur ttkukrun ara ɣer lestad, ilaq ad tuɣal l'ambiance-nni n zik. Absolument. Oui. Ur ilaq ara, ur ilaq ara imdanen ad uɣalen d inekkaren n lxir. Ad yexdem yiwen. Oui, oui, oui. Bezzaf, ih. Oui, oui, oui. Oui, oui, oui. D ṣṣeḥ. Absolument. Ncallah, tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya, beslama, jmaɛin, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Anɛam? Buɛlam si Ɛẓaẓga, lɛeslama-k, tanemmirt-ik a Buɛlam, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Beslama, aya tufat, aya beslama. Tanemmirt a Buɛlam, merci. Buɛlam deg Ɛeẓẓugen i d-issawlen, tanemmirt-is. Donc, voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ di srid-agi, terbeḥ la JSK 1-0. Aḥric amezwaru, aḥric amezwaru, terbeḥ-it la JSK 1-0. Voilà. Nettkemmil srid-nneɣ. Nettkemmil srid-nneɣ, le temps ad d-uɣalen weḥric wis sin, imyuraren. Donc, aḥric wis sin, nettraǧu-t ad d-yuɣal, u ad d-nawi-t la suite. Donc, ad d-nini kan, Biskra texṣer sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Sṭif i d-yuɣalen s waṭas, vite, vite, retour en force. Donc, voilà, c'est nḍel fettus yali d qejjir akken qqaren akkenni, mazal ur nefra temsalt n Lmuludya. Lmuludya i tama-s texṣer yiwen yiswi ɣer ulac di Burǧ Buɛrariǧ. Voilà. Di Burǧ Buɛrariǧ, yiwen yiswi ɣer ulac i texṣer, mais mazal, c'est la première mi-temps. Tandis que Biskra tfuk temlilit, donc, voilà. Tura nerju aḥric wis sin. Ma tebɣam ad d-tekkim, tzemrem ad d-tessiwlem i tura. Tzemrem i tura ad d-tessiwlem. Wa d-awim ɣef temlilit akini n JSK akked Belɛebbas. Ad smektiɣ kan belli la JSK ad terzu la prochaine journée, la 22e journée, ad terzu ɣer Sṭif, justement, i d-yuɣalen mliḥ. U diɣenni CRB ad turar nettat akked le PAC. Voilà, le PAC Paradou. Donc, d timlilit yuɛren, waqila 5 juillet ara d-tili takini. Ma d Lmuludya ad testeqbel MC Magra, iba takini MC Magra. Donc, pour Lmuludya, c'est la casse-croûte, akken qqaren akkenni. Donc, n'est pas gêné, le Mouloudia, il est favorisé, le prochain, donc, la prochaine journée. Tandis que la JSK contre Sṭif, c'est un gros morceau. CRB, PAC, diɣenni, ad yaɛer, ad taɛer temlilit-agi. Tella diɣenni CSC, CSC, mebla ccek, tuɣal-d ula d nettat ad telɛeb contre l'US Biskra. Donc, yeshel-as le match. Ɛin Mlila contre Nnad, JS Saoura contre CAB Bordj Bou Arreridj, l'USMA contre l'MCO, wakini diɣen c'est un grand match. I d-iteddun, timliliyin i d-iteddun ar zdat, l'USM Belɛebbas contre l'AS Uclef. Voilà, nettraǧu mbeɛd akka ciṭuḥ ad nẓer ar wanda yewweḍ le score, la JSK, donc, ad t-id-nesmekti kan, terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i d-yewwi Belɣerbi. Voilà, yewwi-d Belɣerbi di dqiqa, acḥal dqiqa i d-yewwi Belɣerbi le but, waqila di dqiqa, surfet-iyi ur t-nutiɣ ara, ur ẓriɣ ara ma, voilà. Di dqiqa, ula d la JSK ur t-id-tefki ara deg winnat, ma di dqiqa tis 33 i d-yewwi Belɣerbi, neɣ xaṭi, mačči di dqiqa tis 8, tis 8, ah, bah, voilà, voilà. Donc, umbeɛd ad nwali exactement, mais terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, c'est le plus important. Di dqiqa tis 10 neɣ 20 neɣ, lmuhim, terbeḥ 1 à 0. Voilà, nettkemmil, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Le micro est ouvert. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ulac, ad wen-d-nesɛeddi kra n lmusiqa ula d nekkni. Voilà. Ad d-nesɛeddi kra n lmusiqa. Surfet-iyi dqiqa, ad d-nessali lmusiqa. Azul. Azul, a Dda Muḥend. Amek i tettiliḍ? Kan wi d-issawalen? D Sidi Ɛli, si Kanada, tmurt udfel. Kanada, lɛeslama-k a Sidi Ɛli, ça va? Ça va, i keččini? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Amek ur truḥeḍ ara ar stade ad tferǧeḍ lmatch? Wallah ma ruḥeɣ, awa tineggura-agi d amɣar nekkini, ttḥadareɣ iman-iw. D amɣar? Aya, anwa ara d-ixedmen le direct akka dakini? Ma ruḥeɣ. Anɛam? Ma ruḥeɣ, wara wen-id-ixedmen le direct, qui va vous informer? Ah, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Llan des directs, llan des radios, mais ula d nekkini xeddmeɣ ccɣel-iw. Tfehmeḍ amek? Fehmeɣ. Voilà. C'est bien, c'est bien. Wala axir, je vais suivre syakini à distance, d ṣṣeḥ. Je vais suivre à distance parce que mbeɛd ad prépariɣ l'émission deg yiḍ, ayen akk. Donc, voilà, c'est à cause de ça. Ah, c'est bien. Bah, pour le moment, kecmen bien, ils ont marqué le premier but. Voilà, voilà. Après, ccɣel, ils gèrent un peu le match. Voilà, ciṭuḥ le live, akken i xedmen live sur Facebook. Oui, oui. Gèrent le match, ils essayent. Bon, ulac, pour le moment, la fin de la mi-temps, c'était un jeu très, très, très haché. Il n'y a pas de, il y a pas de fluidité du jeu, il y a pas de. Mais l'essentiel, ils l'ont fait au début. Ils ont pressé très haut, très fort, dès les premières minutes, marqué le but. Ouais, ouais. Mais le prochain match, il va être quand même le tournant, Ah, ouais. Pas match Sétif, ça va être le tournant. Quand nexser akked Sétif, ça va être difficile, là, ça va être difficile. Ah, ça va être difficile. Mais ça va être un match vraiment de l'année, akken qqaren. Oui, oui. Ça va être la finale. Absolument. Bah, akka Mouloudia, nekk twala zeɛma twala markan-asen but à la première, 30, 40 secondes. Voilà. Wwin-asen-d le but. Oui, oui. Allô? Oui, 40 secondes, wwin-asen-d le but. Wwin-asen-d le but. Oui, oui, oui. Bah, Sétif, ils étaient un peu chanceux, le premier but-nsen, parce que markan-t après le temps additionnel de 10 secondes. Oui, oui. L'arbitre, à la mi-temps, il a tenté sa chance, il marque. Voilà. Là, 10 secondes après le temps additionnel. Eh ben. Yekfa le temps additionnel, la première mi-temps, yessefra l'arbitre, yenna-yasen quelques secondes, marqué le but. Ah, ben, c'était un tir de loin. Il a bien mis très proche du poteau. Absolument. Sinon, dans l'ensemble, ma nerbeḥ ass-agi, nesɛa 35 points. Oui, oui. Donc, tzemreḍ ad d-tiniḍ comme aseggas-agi deux équipes ay yeɣlin, tzemreḍ ad d-tiniḍ JSK assurer le maintien aseggas-agi, définitivement. Oui. Ça, c'est un point positif, mais acu ay ttwaliɣ nekkini, c'est que c'est difficile, les conditions de travail de la JSK en général, la Kabylie en général, c'est très, très difficile. Absolument. Yewɛer, yewɛer, yewɛer. Je pense pas, j'ai jamais cru, meḥsub ad ḍewren f la direction-agi-ni de cette façon, avant même la mi-saison, ḍewren, même le début de saison, ḍewren fell-as. Ouais. C'est malheureux. C'est malheureux, c'est malheureux. C'est pas du sport. C'est pas du sport. Eh, c'est ça, mais le problème, c'est que le sport, c'est la stabilité, c'est la prise de décision. Un joueur, quand il y a beaucoup de pression sur l'équipe, la prise de décision, même sur l'entraîneur, même sur la direction, des fois, il prend des décisions qui sont pas dans la précipitation, enfin, mais quand tu es sous pression, des fois, il faut agir rapidement et tout. Ben, des fois, tu peux te tromper, des fois, zeɛma tɣelḍeḍ, zeɛma txedmeḍ des erreurs. Tandis que la sérénité, ça aide à travailler le long terme. Il faut toujours regarder le long terme des choix, les guinéens. Surtout que la JSK, les dernières années, depuis 2003, 2004, on a gagné deux titres à peu près. Donc, il faut plus de travail de longue haleine, akken qqaren. Tura ttwaliɣ nekkini le résultat, ttwaliɣ pour le moment les espoirs. Les U21, amek i s-qqaren, l'équipe, les réserves. Pour le moment, ils ont enchaîné 6, 7 matchs de 6, 7 victoires d'affilée. C'est quand même, il a surtout, bien, hein, pour, c'est la réserve. Muqel Sṭif. Sṭif aseggas-agi, l'INDI, c'était la réserve-nsen, ils étaient champions. Absolument. Aseggas-agi, muqel la réserve-nsen, ils avaient des problèmes, les joueurs akk ruḥen, hop, sulin-d les réserves, ça a donné les fruits. Wali les fruits, depuis quelques matchs, ils arrivent pas, ils perdent pas, ttenchaînent les victoires, c'est tant mieux. Bah, c'est une leçon, pour la, mais la sérénité, ilaq ad tawiḍ championnat tout de suite, ilaq ad tawiḍ le titre, ilaq tout de suite, tout en même temps. C'est très difficile un petit peu de travailler dans les conditions un petit peu. Mais bon, on leur souhaite bon courage. De toute façon, on peut pas faire mieux de loin qu'à, même sur place, ça va être difficile. Donc, à chaque dina, inchallah, que les gens, ils vont comprendre, tɛeqlen cwiya, parce que Absolument. La JSK, c'est un club, je me rappelle, il nous donnait beaucoup d'espoir, beaucoup de spectacles. Ma rebḥen, ma xesren, truḥ ad twaliḍ un bon match plaisant, ça fait plaisir, a xuya, nexser, umbeɛd, ils étaient meilleurs que nous, خلاص, c'est tout, on passe à d'autres choses. Mais des fois, quand tu pousses trop, tu pousses trop, il faut tout, tout, tout le temps, il faut la victoire, il faut la victoire, il faut gagner, il faut un, mais là, ça fait tout le monde doit gagner. Il faut tɛeqlen lɣaci, soutenir la direction, ad xedmen un vrai professionnalisme. Absolument. C'est des investisseurs. Les investisseurs nniḍen qui ont de l'argent, on a deux, trois investisseurs qui vont se mettre ensemble. Ils ont d'autres projets, ben, ils vont se mettre ensemble, ils vont se donner un cycle de 2, 3 ans. Si on n'a pas de résultat, on part, et cetera. C'est comme ça que ça fonctionne. Absolument. Le monde entier, c'est comme ça. Mais mačči aseggas, yekfa useggas en avant, ilaq ad iɣas wagi, wagi bdan amek i d-yenna. Ayɣer i iruḥ winna, ayɣer i iruḥ winna, ayɣer ur tettxelliṣeḍ ara les joueurs plus cher? Nekkini, lɛeqliya-inu, des fois, c'est-à-dire, il y a toujours un dilemme, les décisions am tigi-nni, ad d-tawiḍ un joueur, ad s-tefkeḍ 300 millions, zeɛma ad d-tawiḍ trois joueurs 100 millions. C'est la gestion financière, mačči ḥaca le football kan, ad d-tawiḍ un joueur, mačči ad d-tawiḍ un joueur, tu vas lui donner 300 millions, ad k-iblisi la première semaine, le premier match, ad k-iblisi, yelɛeb ara sept, huit matchs. Neɣ atan iblisi ara, il joue, il donne pas satisfaction, il marque pas de but, neɣ si c'est un buteur, neɣ milieu de terrain, il n'est pas satisfaisant. Et yerna tefkiḍ-as un salaire d ameqqran. La pression va être encore pire. Absolument. Même dans les grands clubs à travers le monde entier, même dans les grands clubs à travers le monde, un joueur, tu le payes très, juste la pression, il est flash. Des fois, il y a des joueurs qui s'écrasent. Ils n'arrivent pas à fournir le rendement escompté. Il n'y avait pas de pression, ils étaient les meilleurs champions de scène. Absolument. C'est arrivé. Non, mais au moins, muqel kan, il monte en Europe, en Europe. Imi ara d-yawi un joueur, ad t-ixelleṣ, déjà le transfert-ines, et cetera, wacḥal ara s-yettak i netta akkit. Mais ça, c'est un investissement. Imi ara t-id-yawi, ad ilɛeb i l'équipe-ines, tettali la valeur n l'équipe. Ad ttruḥun aṭas, ad ttruḥun aṭas, ad ttwalin timlilit. Donc, il rentabilise. Les sponsors, ils sont là. Aṭas n leḥwayeǧ. Mais nekkni llan kra n les sponsors, akked ciṭuḥ le public, ula d le public-nni tura sferɣen-t. Wa ikukra ad iruḥ, wa yeddigouti ur yebɣi ara ad iruḥ, wa, umbeɛd le club, il se retrouve dans des difficultés, c'est tout à fait normal. Donc, amek ara, ansa ara d-yawi idrimen bac ad ixelleṣ un joueur? Bac ad ixelleṣ un joueur bien le payer, il faut qu'il gagne de l'argent. Mačči kan les subventions neɣ les sponsors. Ilaq ad yerbeḥ même le public. D wagi i d le problème. Wala, les matchs à huis clos, les matchs à huis clos, ansa ara k-d-kken idrimen? Ansa ara k-d-kken idrimen? Justement, steqsaɣ yiwen ubrid, steqsaɣ le DG de la JSK, steqsaɣ. Nniɣ-as acḥal i txeṣrem? Rẓen ageryaj, atan cinq, quatre matchs à huis clos. Eh oui. Muqel wa yeččur stade, nnan wa akka d-teqqareḍ, les derniers temps, ça a créé des problèmes, les la polémique, les marches, les trucs. Atan tura le stade ur ttruḥun ara, même pas lɣaci ur ttruḥun ara, akka d-tenniḍ, wayi ugad kul yiwen amek. C'est malheureux, c'est malheureux. Bien sûr, bien sûr, c'est malheureux. Axaṭer atan le match il n'est même pas télévisé, mais le stade il est presque vide. Absolument. C'est pas normal. C'est pas normal. L'équipe tleɛɛeb quand même dans les premiers rôles, attan quatrième. Ils sont pas nets. Zemren ad d-alin troisième place, ma ad rebḥen i Sṭif, ilaq ad leɛben, ad rebḥen. C'est ça le match, c'est un match, il faut le jouer, umbeɛd on verra le résultat à la fin. Mais bac kan ad d-iniɣ l'équipe ad tuɣal d tamacint du jour au lendemain, ad leɛben akk la cohésion, wayen, ah, quand même. Faut pas rêver. Il faut laisser les gens, il faut laisser le temps faire les choses. Et le football, ad ddmeḍ, d'ailleurs, hedreɣ akked yiwen umayna, nniɣ-as actuellement le Real Madrid, le Real Madrid, c'est un exemple kan ad k-d-fkeɣ. Le Real Madrid, asmi d-iruḥ Mourinho en 2010. Premier match akked Barcelone, il a pris 5-0 di Barcelone. 5-0 i yewwi di Barcelone. Et pourtant, il y a eu des renforts, il y avait Ronaldo, et Ramos. Llan akk les grands joueurs, akk llan. 5-0 premier match. C'était la majorité des joueurs, ils étaient champions du monde en 2010, l'Espagne, hein. Nefs l'équipe, plus de la moitié de l'équipe championne du monde. Ils avaient contre Barça, puis 5-0. Une année, deux ans plus tard, Barça a des difficultés à gagner contre le Real Madrid. Voilà. En 2013, yefka-yasen 3-0, i s-d-yefka Mourinho i Barcelone. Absolument. Tellement ça a travaillé pendant deux, trois ans, ils ont réussi à faire. Wwin la Ligue des Champions, xesren trois demi-finales Ligue des Champions. 2010, 2011, 2013, xesren trois demi-finales la Ligue des Champions. Deux fois les pénaltys, deux fois carton rouge, et cetera. Mais deux ans plus tard, il y avait, vers l'équipe-nni, il y avait minimum six, sept joueurs i yeqqimen daxel l'ossature bac wwin la Ligue des Champions. Le minimum trois, quatre, sept joueurs daxel l'équipe. Imagine. Parce que teqqim la même équipe pendant 6, 7 ans, muqel wwin trois Ligue des Champions de suite avec la même ossature-nni yeqqimen akkenni, avec deux, trois joueurs de plus, et c'est la même équipe. Nekkni, on n'arrive pas à faire une équipe stable. On a une ossature stable. Parce qu'à chaque fois, wi d wagi, ibeddel le projet, ibeddel le centre de formation est bloqué, ulac les papiers bac ad bdun. Amek di la Chine xedmen un hôpital, xedmen-t di 10 ayyam, nekkni ur zmiren ad libérin lekwaɣeḍ pour le terrain bac kan ad ɣzen lsas ad xedmen centre de formation, xedmen un terrain de football. 10 ayyam a Dda Muḥ, 10 ayyam. Xedmen 1400 lits dans l'hôpital. 1400 lits seg ulac. Filmé, zeɛma ad twaliḍ la vidéo sur internet. 10 jours, kfan l'hôpital. Nekkni ur nezmir ara, 2 ans nexdim ara, on n'arrive même pas à sortir un papier d'un terrain, ad s-tefkeḍ lekwaɣeḍ, ad s-ruḥ ad txedmeḍ i urgaz. Pourquoi? Absolument. Amek tebɣiḍ ad avancer rapidement? C'est faux. C'est vrai. Ilaq lɛebd, ilaq lɣaci, ilaq ad tɛeqlen, parce que la pression-agi inutile-agi, neɣ wayen ay yessexṣar. Tesla-as tura i la vidéo akken deg winna, yiwen n joueur irata contrôle, ččan-t arkelli, d ajwar JSK, irata contrôle-ines, ččan-t arkelli. Ah oui, c'est malheureux. Bɣiɣ ineɛna-k ad ilɛeb s leɛqel-is, neɣ ad ilɛeb. Or que il y a des grands joueurs di Liverpool, wwin tlata, ssmana-agi kan wwin tlata. 3. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Merci. Saḥit a xali Muḥ. Aya, leɛqel kan, leɛqel, leɛqel akked lehna, ad ǧǧen lɛac ad xedmen, ncallah. Saḥit a xali Muḥ. Tanemmirt, merci. Aya, bqa ɛla xir. Slama. Ruḥ d wayeḍ. Akkagi, aql-aɣ srid, ma tebɣam ad d-tawim ɣef uḥric amezwaru, d acu i twalam di le but i d-yewwi Belɣerbi, ma twalam le direct, il y a eu un direct, neɣ deux directs, di Facebook, plus diɣen llant la radio. Azul a Naṣer. Azul a Dda Muḥ, msa lxir akk fell-awen d wigi i d-isellen. Lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Labas, lḥemdulillah, ad k-ihenni Rebbi a Dda Muḥ. Alḥemdulillah, amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef uḥric amezwaru? Acu ara k-iniɣ? Normalement, ass-agi ad nerbeḥ, normalement, a Dda Muḥ. Y a pas de doute. ass-agi. Ameɛna mačči ɣef annect-agi i sawleɣ, kini sawleɣ akin ɣef autre chose. Wallah. Wakken tura kul yiwen amek i yettwali ɛla kulli ḥal. Kini ad fkeɣ tamuɣli-inu, après kul yiwen ad tt-yefhem akken yebɣa. Kini a Dda Muḥ ara ttwaliɣ, ur fhimeɣ ara. Allô? Ur fhimeɣ ara. Allô, tesleḍ-iyi-d? Oui, oui, selleɣ-ak-in, oui, oui. Allô? Allô, a Naṣer? Allô? Ah, kečč i kupin a Naṣer. Nekk ur fhimeɣ ara, mais ur ẓriɣ ara d acu ur fhimeɣ ara. Ad iɛiwed, ncallah. Donc, ad taweḍ ɣur-wen, en attendant ad d-yuɣal Naṣer, ata yeqqel-d. Azul a Naṣer. Azul a Dda Muḥ. Ẓriɣ ara c'est la connexion, coupée, maca ar ɣur. Maɛlic, nekk ɣur-i mačči ɣur-i. Voilà. Maɛlic, ad k-sfehmeɣ ayen acu ur fhimeɣ ara a Dda Muḥ, y a pas de problème. Ara twaliɣ les derniers temps, llant leḥwayeǧ ur tent-faqen ara les supporters n la JSK, neɣ nekkni, neɣ seg yennayer. Yeɛni, mi ara nwali a Dda Muḥ, tura la JSK-agi akk gumman ad tt-id-tilifizin. Le championnat entier tilifizin-aɣ-id yiwen ubrid, netta d CRB. D aya. Alors, est-ce qu'il fait, ur fhimeɣ ara tura nekkini. Ayɣer Mouloudia, ça fait 3 semaines, il est télévisé consécutif avec l'USMA, il est télévisé avec l'MCO, télévisé, ass-agi netta d Lburǧ, télévisé. Twali belli diɣen télévisé, a Dda Muḥemmed, ad twaliḍ akka-gini, ara tt-kecmen idrimen. Même idrimen-agi, la télévision, yewwi-d Rebbi ara ten-ttaken am akken bɣan nutni. I ten-beṭṭun ara ɣef les équipes akk. C'est pas équitable. Fehmeɣ, fehmeɣ. Fehmeɣ-k-in, fehmeɣ-k-in. Donc, amek i Rebbi, la première, les matchs aller, nruḥ i huis clos, yenna-d tura ad nruḥ mebla les matchs, avec des matchs sans télévision. Hada amek i t-id-yenna. Eh ben, est-ce que c'est normal ? Oui, c'est pas normal, c'est pas normal. C'est pas normal. C'est vrai, bon, télévision de la dernière fois contre CRB, tura nerja ar zdat, ad nwali ar zdat, parce que il faut équilibrer diɣenni. Acu ara nwali, a Dda Muḥ, qqimen-d neuf matchs, neuf matchs-agi, nekk ɣileɣ ɛni nekkni ad ten-id-fken, ibanen ad ten-fken i wigi i ileɛben championnat. Oui. Meɛna nekkni aql-aɣ au même temps, netta d wigi i ileɛben championnat, aql-aɣ i podium, enfin, aql-aɣ i podium. Oui, oui. Il faut que nekkni diɣen ad ɣ-téléviser. Amek i tebɣiḍ diɣen ad tekcem ciṭuḥ tedrimt ar stade, la JSK. Wigi nekk ad sen-ttaken, yeɛni ma twaliḍ akka a Dda Muḥ, un match il est télévisé à peu près waḥed 1 milliard. Oui, oui. Centimes. Tura ma yella ad s-téléviziḍ, eh ben oui, ad idawar entre 700 et 1 milliard. Tura keččini ma yella un club, ad s-tefkeḍ 10 matchs télévisés, atan yesɛa, je sais pas, 9 milliards neɣ, wayeḍ tettakeḍ ara zéro, ad s-tefkeḍ un match, ama d tameḥqranit neɣ il y a une distribution. Oui, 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 d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tfehmeḍ? Alors, est-ce qu'il fait diɣen, yeɛni, nekkni, ṣafi, yeɛni, amek nekkni, c'est la JSK. On n'a pas le droit de voir notre match à la télé. C'est vrai. Meɛqul. C'est vrai. Amek mi ara nwali akka Mouloudia. Mouloudia, yugad Rebbi, ça fait 3 semaines consécutives, il est télévisé. Ouais, ouais, ouais. Télévisé-t-id a Dda Muḥ, netta d Mouloud, netta d l'USMA. Rnan télévisé-t-id la semaine dernière, netta d l'MCO, rnan daɣ télévisé-t-id ass-agi. Ouais. Sṭif, diɣen ara twaliḍ belli acḥal n les matchs i xedmen, ruḥen ar l'MCO. Ils étaient télévisés, leɛben i tmurt-nsen. Ils étaient télévisés, rnan daɣen i Beskra, rnan télévisé, yeɛni tura amek iṣurdiyen-agi nekk la télévision ad bṭun gar-asen, neɣ d sskeṛ i xeddmen i wakken ad d-sneṭqen les dirigeants-agi, neɣ ur fhimeɣ ara, yeɛni, exactement amek i ttxemmimen. Ma yella tura championnat-agi nekk, championnat-agi nekk, il est pour tout le monde. Allah ibarek. Ma yella yiwen ad s-fken, ad s-ttaken iṣurdiyen, normal. Oui, oui. Ayen ad ma twaliḍ akka-agi nekk, Mouloudia. Lmuludya, tesɛa une société, tesɛa une société, tesɛa iṣurdiyen. Nutni ẓriɣ, ama acki win ad yettaɣen aman n Sɛida, ad ten-tḍeqqir ar lebḥer. Ayɣer akka? Voilà, akka qqaren lemtel-nneɣ s Leqbayel, qqaren-ak am win yernan aman i lebḥer. Ayɣer tura? Tura keččini leɛnaya-k yiwen yesɛa société Allah ibarek meqqret, la plus grande société n Lezzayer. Il est connu mondial. As-rnun, as-ttaken iṣurdiyen, as-rnun, ma wigin akka yesɛan, akka yesɛan, yeɛni cwiya kan, Allah, Allah, ad ten-tilitin, je sais pas, je sais pas. C'est pas normal, ad twaliḍ belli aḥqar, ila uḥqar de toute façon, au niveau de la JSK, wigi iḥekmen sport-agi n Lezzayer, tella ciṭuḥ tamuḥqranit, tella tamuḥqranit. Mačči akka gina, mačči akka gina. Normalement, les matchs télévisés ad bḍun akk ɣef les clubs. Ad awin akk. Magra tesɛa lḥeqq-is. Eh, balak diɣen, tura la ma zemreɣ ad k-d-iniɣ. Tura, ɛla kulli ḥal, tura kan yebda, c'est la, donc, c'est acḥal les journées i leɛben le retour, c'est la cinquième journée, waqila, yak? La cinquième. C'est la cinquième journée, on n'était pas télévisé d'abord. Télévisé une fois contre CRB. Télévisé contre CRB. Contre CRB. Yeɛni acḥal, yerḥem baba-k, 21 journées, on était télévisé une seule journée. Eh, tura, ad nwali ar zdat, ad nwali l'évolution ar zdat. Ad naṣer, mbeɛd ad nehder waki, surtout à la fin de l'année, dinna ara d-nejbed akk les conclusions, aki, d acu yeḍran, d acu, dinna ara d-nejbed akk tikini. Ad nwali acḥal les matchs télévisés au bout de toute la saison sportive. Ma nwala dinna, ma dinna, ma nwala dinna la JSK, am ticki tettwaḥqer, ad t-id-nini. Mais tura, on peut rien savoir. Peut-être les prochains matchs, JSK va être télévisé trois fois, quatre fois. Amek ara d-nini mbeɛd? Ad d-kkren wiyaḍ, ad k-inin acu ɣef akka? Tfehmeḍ amek? Ṣṣeḥ, une seule fois. Tfehmeḍ, pour l'instant, on est, aql-aɣ nettwaḥqer. Aql-aɣ nettwaḥqer deg wannect-agi. Mačči Muludya waqil yili télévisé di waḥed 6 neɣ 7 iberdan. Tura mačči akkagi, mačči akkagi, ula nekkni nebɣa ad nwali le club-nneɣ i la télévision. Bien sûr, bien sûr. Ula d nekkni, yeɛni tura iṣurdiyen-agi n ddula. Il faut qu'ad bḍun ɣef les clubs merra, mačči kan trois. Eh, fehmeɣ-k, fehmeɣ-k, fehmeɣ-k a Naṣer, c'est lḥeqq, normal, c'est normal, c'est légitime. Wass-agi normalement, match, wass-agi normalement ad nerbeḥ, j'ai pas de Inchallah. Wass-agi, il faut que même les joueurs, il faut que sɛan ara droit ad xesren ass-agi. Absolument. Attan Lmuludya texser, ha? Tanemmirt. Lmuludya texser 2 à 0. Voilà. Eh ben, ṣḥa lehna, aql-aɣ ṣafi nekkni troisième. Inchallah. Aql-aɣ troisième nekkni, ma yella ad yeqqim score akkagi a Dda Muḥ. Nekkni troisième, 35 points, et Muludya tesɛa 34 points. Absolument. Eh ben, très bien, tant mieux. Voilà. Eh, tameddit, tameddit, inchallah. Ad nuɣal, oui, oui, ad nuɣal ɣef 9 d asawen. Ok, d'accord. Tanemmirt-ik, aya, bqa ɛla xir a Naṣer. Aya, yama. Voilà, Lmuludya n Lezzayer texser sin iswiyen ar ulac, zdat n Bordj Bou Arreridj, di Bordj Bou Arreridj, voilà. Azul. Azul. Azul a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Tanemmirt ɣef leqdic-inek. Nekkini d Mass-nsen si London. Lɛeslama-k, ça va? Ça va, lḥemdullah, a Dda Muḥend. Tanemmirt tameqqrant ɣef leqdic txeddmeḍ. Tanemmirt-ik, merci, merci, ça nous encourage. Merci. Nekk bɣiɣ kan ad d-fkeɣ tikti-inu ɣef JSK. Akked akk acu akk iḍerrun. Alors, di tazwara, a Dda Muḥend, JSK ilaq isem-is Jeunesse Sportive Kabylie. Oui, oui. Donc, JSK, ttekkin akk deg-s Leqbayel anda ma llan. Oui, oui, absolument. À ma connaissance, il y a 12 millions de Kabyles, à 10 millions, à quelque chose comme ça. Donc, ilaq ttekkin akk Leqbayel deg-s. Oui, oui, normal, logique. Très bien. Donc, JSK terbeḥ neɣ texser, isem-is JSK, Jeunesse Sportive Kabylie. Absolument, oui, oui. Très bien. Ass-agi, JSK, ma la texser, ma la txeddem des faux pas, parce que lɣaci ur tt-ǧǧin ara tranquille, il y a trop de pression. Oui, ur thennan ara. Ur thennan ara, c'est normal, ma tergmeḍ les joueurs à le stade, ma tergmeḍ l'administration, les joueurs-nni sont stressés, atni sous pression, ils peuvent rien faire. Absolument. Démobilisés. Voilà. Donc, annect-agi irkelli, c'est la politique bac ad sɣalin JSK parce que mazal-aɣ à la JSK. Nekkini, je demande aux gens i yeqqaren l'administration ad truḥ neɣ Crif Mellal. Crif Mellal, il faut la respecter. Iruḥ-d ar JSK au moment anda ulac wi izemren ad d-iqerreb ar JSK. D ṣṣeḥ. D awal lɛali. Ur t-ssineɣ ara même pas. Ala ayen ssneɣ di YouTube neɣ akkagi di la télé. Donc, ilaq ad nili logique. Eǧǧet argaz-agi ad yexdem tranquille, ad yehdu Rebbi lɣaci. Nekkini, j'ai une idée, i lɣaci-agi k-yeqqaren, nekkni Tizi Wezzu, JSK, bla, bla, bla. Ok. Ya xuya, vous êtes libre. Ruḥ ad txedmem Jeunesse Sportive Tizi Ouzou. Non, non, xaṭi. Ad ken-nḥama ayen umi nezmer. Mi tagi isem-is Jeunesse Sportive Kabylie. Non, xaṭi, xaṭi, xaṭi. Non, il faut pas voir de cette manière. Bon, llan wid ur kontan ara, c'est tout, hein, ulac fell-as. Non, xlaṣ. Mais Dda Muḥend, mais lɣaci, ils sont pas contents dès le départ, quand même, c'est malheureux. Mazal ur yebda ara, mazal ur yebda ara quand même, nekkini ḥemmleɣ JSK, j'ai suivi JSK dès le départ. Mazal ur tebda ara la saison, lɣaci la reggmen, la reggmen l'administration, la reggmen Crif Mellal di le stade di Bgayet. Oui, oui. A xuya, tura, je suis d'accord yid-k, balak yeɣleḍ wergaz-agi, mais rǧu ad, amek i qqaren, qqaren tameddit i qqaren ɛeslama, mačči ṣṣbeḥ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ad tekfu la saison, ad nawi argaz-agi ar ṭṭabla, ma ilaq ad iruḥ, ad iruḥ, ma ilaq ad demande les excuses, y a pas de souci, wagi, mais keččini mazal ur tebdiḍ ara, s-teqqareḍ i wergaz-agi kan ad truḥeḍ, la pression, win tina. Donc, JSK, d nekkni i tt-yessawḍen ar liḥala n wat tella-agi. D ṣṣeḥ. Lukan nḥemmel JSK-agi, on va pas faire akk le bruit akk yeḍran. Eǧǧ JSK-agi ad telɛeb, supporter, tezmireḍ ara, qqim nebɛid, qqim tranquille, anef-as ad yexdem ccɣel-is wergaz-agi, il a fait du bien, acu walaɣ nekkini, par rapport 10 ans en arrière, JSK telɛeb ɣef le maintien. Yewweḍ-d wergaz-agi, JSK tewweḍ en finale la Coupe d'Algérie, quelques mois après, JSK tewweḍ le champion, on peut dire l'année passée champion JSK, lukan mačči d le match contre le champion JSK. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Même si c'est pas le champion, il a été classé le deuxième. D awal lɛali, oui. Ça fait acḥal, c'est des années, JSK teffeɣ-d si l'Afrique. Argaz-agi yewweḍ-d, même pas une année, yerra JSK à l'Afrique. Umbeɛd tura ma nettɛassa tinna, ur ilaq ara ad yessufeɣ wagi, neɣ ur ilaq ara ad yezzenz wagi, neɣ ilaq ad d-yaɣ wagi. Donc wagi, c'est une pression la ten-tettpusi ad yessexṣer. Oui. Am l'entraîneur iwumi iserreḥ la dernière fois, c'est pas le moment ad s-iserreḥ. Oui. Iserreḥ-as mebla lebɣi-s parce que trop de pression n lɣaci. Oui, oui. Umbeɛd tleɛb quelques matchs mebla l'entraîneur, non? Oui, oui, absolument. Kul ḥal wagi d ṛṛay-iw kan a Dda Muḥend. D awal lɛali, normal. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli JSK-agi ttalasen akk deg-s Leqbayel, mačči ala ṣḥab Tizi Uzzu. Non, ulac wi d-yennan ṣḥab Tizi Uzzu. Non, non, xaṭi, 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 xaṭi. Xaṭi, il faut pas voir de cette manière, xaṭi, leɛnaya-k, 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 xaṭi, xaṭi, xaṭi. Il faut rester dans les règles de l'art, hein, xaṭi. Non, non, respecte tout le monde, a Dda Muḥend. Ad k-id-sfehmeɣ mliḥ, ad k-id-rreɣ kan awal dakini. Ṣṣḥab n Tizi Uzzu, même wid yellan d iqdimen daki Tizi Uzzu, sɛan akk iẓuran deg idurar, ḥader ad tɣelṭeḍ. Sɛan akk iẓuran deg idurar. Aql-i nekkini tura, aql-i nekkini ttɛiceɣ i Tizi Uzzu, acḥal ayaki, 24 sna ayaki dakini. Ihi d ayen n Tizi Uzzu, non, sɛiɣ iẓuran deg idurar, voilà. A Dda Muḥend, a Dda Muḥend. Il faut pas voir de cette manière, xaṭi. Il faut pas voir. C'est vrai, la Jeunesse Sportive de Kabylie, c'est toute la Kabylie, plus que la Kabylie. Llan wid iḥemmlen JSK akken nḥemmel nekkni Barcelone, neɣ Real, neɣ Hambourg, neɣ. C'est la même chose. Ça, les supporters un peu partout. Nekkini mi k-d-qqareɣ Tizi Uzzu, ça veut pas dire les gens de Tizi Ouzou, parce que même nekkini, j'ai la famille de Tizi Ouzou. I twalaḍ? Ah, ulac, ẓriɣ. Ur d-tafeḍ ara yiwen. Même wid yettɛicen i la haute ville, i qqaren ayen la haute ville, ayen, imezwura-nsen, nekk, je connais des familles n lǧiha n Uqbu, ruḥen-d, qqimen des années, des années avant l'indépendance, ayen Staline dihin i la haute ville. Mazal-iten akk a Dda Muḥend, mazal akk sɛan ixxamen deg idurar. Akka, par exemple, wid ssneɣ nekkini dinna di la haute ville-agi, fak theddreḍ, ad ddmeḍ les Raḥli, mazal sɛan ixxamen. C'est pas la peine ad d-tadreḍ akk ismawen, xaṭi, i leɛnaya-k, c'est pas la peine ad d-tadreḍ ismawen. Non, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k. Non, on reste dans l'essentiel, l'essentiel, nekkni la JSK ad terbeḥ. Elle représente une jeunesse nneɣ, hada ma kan, c'est tout, voilà. Tanemmirt-ik. Nezmer ad nxemmem yiwet lḥaǧa, Dda Muḥend. Tanemmirt-ik. Par exemple, oui, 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 d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Vas-y. Kini ccɣel tikti-inu kan, ccɣel lɣaci-agi, ma ad ten-Rebbi ad ǧǧen JSK-agi tranquille. Voilà, hadi hiya. Umbeɛd ma yella walan lecɣal nniḍen, ils peuvent créer une équipe. Oui, absolument. Parce que Tizi Ouzou meqqret. Absolument. C'est une grande ville, mačči, c'est pas une daïra, c'est kan l'équipe, non, c'est une commune. Absolument. On pense deux, trois clubs Tizi Ouzou. Absolument. Non, il y a des clubs i Tizi Ouzou. D acu i tenwiḍ? Tella CRBTO, neɣ l'ASTO n zik, c'est un club qui marche, hein. Yettali-d, mazal ur d-yuli ara mliḥ, il n'a pas les moyens de la JSK, mais c'est un grand club qui avance. Lɣaci peuvent ad ḥamin ciṭuḥ les clubs-agi. Eh, bien sûr, ilaq ad ten-ɛiwnen, parce que zzman la JSK tettawi-d i CRB, i l'ASTO. Voilà. La JS Bouxalfa, Bouxalfa, c'est Tizi Ouzou, c'est une banlieue de Tizi Ouzou. Bien sûr. Eh, donc, d acu, c'est comme ça. U les joueurs yellan deg-s, kter-nsen d arrac n tmurt, c'est ça, hein. Voilà. Bien sûr, bien sûr. La même dinna Bni Dwala, waqila, isem-is. Bni Dwala, c'est à côté. Eh, aṭas n les clubs nniḍen, il y a le club, la JS Azazga, tella, amek i s-qqaren, l'équipe n Tizi Rached. Tizi Rached dernier, il se distingue bien, et la division-ines, tella Azfun, l'ES, l'Entente sportive, neɣ amek i s-qqaren Azfun, l'ESTO, waqila, ttuɣ amek akken i s-qqaren Azfun. Enfin, le club Azfun, dernier, c'est bon, hein. Yella tura atan yebda yettbin-d, yessufrar-d akka cwiya, yiwet terbaɛt n Friḥa. Friḥa, yeɛni, elle commence à prendre de la consistance, hein. Eh. Voilà, c'est bien. Donc, ilaq, par exemple, ma nebɣa un petit plus, ma nezmer ad nḥami les clubs-agi, ad d-banen encore plus, c'est un grand plaisir, non? Bien sûr, d lɛali à l'avenir. D'ailleurs, aseggas-akini, partenariat entre la JSK et l'ES Bni Dwala. Eh ben, qabel yezmer le partenariat-akini, il va être élargi i club nniḍen, ad s-nini la JS Azazga, le club-aki Friḥa, et ainsi de suite. Voilà. Ça peut se faire, hein? Ad terbeḥ. Inchallah, inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Lɣaci ad ten-id icwal-agi, ad ǧǧen wigad-agi la qeddcen akka ɣef JSK, ad ǧǧen tranquille, xedmen ccɣel-nsen. Tanemmirt a Mass Nsen. Fait la pression, mbeɛd yettɛeraq-asen kullec. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ok, Dda Muḥend, tanemmirt-ik ula d keččini, yeɛṭik ṣṣeḥḥa leqdic-ik. Aya, slama. Aya, bqa ɛla xir. Donc, akkagi, tettkemmil temlilit n JSK, mazal la deuxième mi-temps, mazal 1-0. Toujours i la JSK. Il y a eu des occasions pour la JSK, mais malheureusement, ulac, ulac. Tura, atan mazal tettkemmil temlilit, 1-0 toujours, gar la JSK akked Belɛebbas. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem. Actuellement, akka, c'est une attaque. C'est une attaque, la JSK, mais elle a échoué, elle a échoué. Mazal 1-0, hein. Belɛebbas, nettkukru les coups-akini, hein. Nettkukru les coups-akini. Ncallah kan ad d-tuɣal terbaɛt. Ncallah ad d-tuɣal. Ma d Lmuludya n Lezzayer, tewwi ṭriḥa di Burj Buɛrariǧ. Troisième but, wwin-asen-id un troisième but. Wwin-asen-id un troisième but, texṣer Lmuludya n Lezzayer 3 à 0. 3 à 0 i texṣer Lmuludya n Lezzayer di Burj Buɛrariǧ. Et voilà. Donc, voilà. D acu ara wen-id-iniɣ, neɣ sin. Nekk iḍelli nniɣ-d 3, 3, voilà. Je maintiens, ncallah ad d-tawi les trois buts-agi-nni. Ah, voilà. Ketbeɣ-t-id di le forum-nni-nneɣ, le Top Chat. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, atan, le micro est ouvert. Le micro est ouvert. Ma tebɣam ad d-tessiwlem. La, la, la. La batterie i iṣubben mliḥ. Oublié la SMS. La chauffe. La chauffe. La batterie. Il y a un problème de batterie. J'espère que ça va d'aller. Parce que à cause de la radio, yefteḥ. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim. Mazal la JSK 1 à 0. Balak à cause n tagi-nni, ur tezmirem ad tessiwlem, ur neẓri ara. Asawaḍ ɣur-wen. Mazal tettkemmil temlilit. Yiwen yiswi ɣer ulac, drus, drus. Drus, yiwen yiswi ɣer ulac, drus. Nekk ɣur-i drus. Allah ɣaleb. Ad wen-t-id-iniɣ akkagi, franchement. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, le numéro c'est 07 72 13 88 88. Wid ur ssinen ara le numéro-yakini, tzemrem ad d-tessiwlem ar dakini. Ayt Mɛemmer Nassim, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ ar 07 72 13 88 88, mais siwel-d s Viber. Siwlet-d s Viber. Ur d-ssawalent ara s ttawil-agi nniḍen, s le mobile, parce que déjà la batterie elle est faible. La batterie elle est faible, voilà. Donc, Yuba Abdallah, donc, tenniḍ-d ɣef le score. Le score, c'est 1 but à 0, yewwi-t-id Belɣerbi deg uḥric amenzu. Deg uḥric amenzu i t-id-yewwi. Voilà. Voilà, asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen. Azul, azul. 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 A Dda Muḥ. Azul, lɛeslama, aniwa? Allah yesselmek. Muḥemmed i Alger. Muḥemmed i Alger, lɛeslama-k a Muḥemmed. Ça va? Allah yesselmek a Dda Muḥ, amek i tettiliḍ, ṣṣeḥḥa-k labas? Ça va, lḥemdullah. Aql-aɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef lxedma-agi txeddmeḍ akkagi, tettɛawaneḍ aṭas, aṭas. Eh ben, tanemmirt-ik. Merci, merci. Allah yesturek. Ça nous encourage. Yeɛni, mon constat personnel, hein, parce qu'on a le même âge que vous, je suis un peu plus âgé que vous. Le problème, c'est, mazal ur d-ufan ara, JSK, l'équipe type. Oui, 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 oui. Tura la ttḥewwisen, l'entraîneur-agi ur d-yufi ara l'équipe type. Tura ẓriɣ amek i d-qqaren, qqaren tura, il n'y a pas d'équipe type. Tura qqaren-ak le football moderne, où il n'y a pas d'équipe type. Il faut gagner sa place. Tfehmeḍ amek? Ih, anɛam, ih. Tura qqaren-ak, personne n'est à son poste définitivement. D acu, ma ixeddem, il travaille bien, il reste à sa place. Voilà. Inchallah, qu'ils vont quand même, atan Muludya, bien terbeḥ 3-0, texser 3-0 i Burǧ Buɛrariǧ. Ouais, ouais. JSK quand même avec un but à zéro avec l'USM Belɛebbas, Beskra terbeḥ-itt Belɛebbas. Ah, voilà. Donc, j'attendais un score lourd au moins, ouais, parce que le prochain match, ça sera avec Sétif. Avec Sétif, c'est pas facile, hein. Absolument. Et si on veut vraiment se battre pour être sur le podium, alors c'est le moment de... Mais il faut pas oublier belli ass-akini ixuṣ Buleḥya, ixuṣ diɣenni Ṭubal. C'est des attaquants qui sont très, très utiles. Ils sont blessés. Je l'ai pas entendu. Daraji, waqila mazal ur d-yekcim ara, oui, oui. Oui, voilà, Daraji ur d-yelɛib ara. Enfin, ad yefk Rebbi lxir, inchallah. Inchallah, inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Merci à Si Mouh, merci. Ah, y a pas de quoi. Merci beaucoup à Mohamed. Aya, bislama. Donc, akkagi. Allô, allô. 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 Allô, oui. يا سي الحاج، واش راك؟ لاباس؟ Ça va, alḥemdullah, aniwa? Ah, toujours, toujours, Rabaḥ, Los Angeles. Rabaḥ di Los Angeles, lɛeslama-k a Rabaḥ, ça va? Rabaḥ, JSK tmarki deuxième but. Amek? 2 à 0. 2 à 0, anta? Le score? JSK tmarki le deuxième. Ah, j'ai pas vu lweqt i d-ssuqameɣ, donc wwin-d le but. Ah, si, si, ils ont marqué le deuxième but. Anda twalaḍ? Nekk ur sɛiɣ ara le direct-agi. Ah, voilà, téléphone. Wallah, ur t-walaɣ ara, wallah ma walaɣ le direct. Ah oui, oui, c'est un but, oui, oui. Deuxième but. Mouloud Derxer. C'est bien. C'est bien. Qui twala les matchs de téléphone? Ah bah, très bien. Ah, bien sûr. Oui, nekk i ttwaliɣ tiswiɛin s téléphone. Mais tiswiɛin, il y a un décalage. Wallah ma sliɣ. Nniɣ-ak tiswiɛin yettili le décalage. Ah, bien sûr. Ah, tura. Atan iswi wis tlata, ah. Rǧu-d kan, rǧu-d kan. Waqila d iswi wis tlata, ah? JSK? Ah, qui sera deuxième, tura mazal. Ah, inchallah, inchallah. Voilà. De toute façon, le match principal d win n Sṭif. Oui, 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 oui. Ah, winna terbeḥ Sṭif contre Biskra. Ah, c'est... Parce que les équipes, les prochaines journées, les équipes, les matchs isehlen, siwa JSK. Oui, oui. D iswi wis sin, iswi wis sin, iswi wis sin. Inchallah. Inchallah. Voilà. C'est dommage, il n'est pas télévisé. Ah, c'est dommage, hein. Akka. Ḥermen-aɣ deg-s. Voilà. Akka a Rabaḥ, d acu ara txedmeḍ? De toute façon, inchallah, oui, Sṭif va être télévisé. Oui, oui, oui. Enfin, de toute façon, tanemmirt-ik a Rabaḥ. Merci a Rabaḥ. Aya, bislama. Aya, bislama. Bislama, ṣaḥa. Merci. Donc, akkagi, sin yiswiyen ɣer ulac. Allô? Allô, anwa i d-yessawalen? Azul a Dda Muḥ. Azul. Rabeḥ si la Bretagne. Ala, selamak, ça va? Amek telliḍ a Dda Muḥ, ça va cwiya? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Nniɣ-ak la fausse note n wass-agi a Dda Muḥ. La fausse note, c'est-à-dire, on a tous remarqué, ḥaca win, il n'y a pas plus aveugle que celui qui ne veut pas voir. Oui, oui. Il est vrai que la JSK, elle est pénalisée. Bla ma nekcem di les détails. Oui, oui. L'affaire Zelfani, cwiya, amek i qqaren, ad kan deg-s d abrid, cwiya de l'arbitrage. Oui, oui. Après, le Nekkni neqqar s Leqbayel ntettu, s Leqbayel ntettu, yerna qqaren s teqbaylit, mi trebḥeḍ medden akk inek, mi teɣliḍ ḥedd ur k-issin. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tfehmeḍ? Nekkni nettḥemmil kan ad nruḥ ad nsupporti JSK bac ad nzux. Oui, oui. Normalement, di les moments-agi, Leqbayel akk walan, ḥaca win ur nebɣi ara ad iwali. Oui. Belli la JSK, les pénalités, ur nkeččem ara di les détails. Oui. C'est une réalité absolue, tfehmeḍ. On essaie par tous les moyens de la casser. Ben, ma llan nekkni s les supporters d akemmel ad as-nkemmel normalement, ad nili yid-s ama Absolument. Ama di rrbeḥ, ama di lexsara. C'est des moments-agi deg i teḥwaǧ JSK arraw-is, mačči mi ara trebbeḥ. D ṣṣeḥ. Voilà. Donc, nekk d acu kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, parce que je suis tout à fait d'accord amek ad txedmeḍ des dérogations pour certains, pas pour d'autres, mais inek ma tebɣuḍ ad tɛawneḍ yiwen, ciṭ d ssebba, ma tebɣuḍ ad thuddeḍ yiwen, ciṭ d ssebba. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. D ṣṣeḥ. Et voilà, donc on n'a pas voulu aider la JSK, ça n'arrange pas que la JSK se porte bien, mais ilaq d arraw-is ara tt-irefden. Absolument. Rami hdayen Rebbi s Leqbayel, mačči di les moments-agi dɣa ad iban nnif, mačči d zzux s wawal. D awal lɛali, d ṣṣeḥ. Voilà, dagi ara d-iniɣ, ncallah ad terbeḥ la JSK. Ncallah. Pour le moment, 2 à 0, voilà. Ncallah, ncallah, taqbaylit ad teǧǧuǧeg, ad tennerni. Ncallah, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Rḥem waldik a Dda Muḥ, ṣaḥa. Aya, beslama. Ṣaḥa, beslama a Rabaḥ. Tanemmirt i Rabaḥ di la Bretagne, tanemmirt-is, nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad taweḍ ɣur-wen. Ur kupiɣ ara, oh là là, semḥ-iyi a Dda Muḥ. Ur kupiḍ ara a Rabaḥ. Aya, anef-as ad kupiɣ d nekk, ad kupiɣ, maɛlic. Safi rien. Azul a Ɛebdelḥaq. Azul a Azul, Dda Muḥend, ça va? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Lḥemdullah. Aql-aɣ ad selleɣ reportage. Oui, oui. Eh ben, la première mi-temps, jbiɛ Rebbi, xedmen une bonne première mi-temps. Oui, oui. Kecmen-d akkenni. Kecmen-d bien, markan but, d'ailleurs, tôt. Oui, oui. Belɣerbi, akka, Belɣerbi i markan. Belɣerbi. Même le deuxième, waqila Belɣerbi. Belɣerbi, c'est un doublé, yexdem Belɣerbi, tura yeqqel c'est le buteur de la JSK. Ouais, ouais, ben, c'est bien. Mais au moins, c'est bien pour le moral, parce qu'ils sont un peu affectés un peu à ce moment. Bien sûr. Et c'est bien pour le moral, qui dit, il faut le soutenir, tout ça. Et après, il faut, Semḥ-iyi kan dqiqa, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, semḥ-iyi dqiqa, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, a sidi, nsel i Ǧamal di lestad, i lestad waqila Ǧamal. Azul a Ǧamal. Y a pas de problème. Azul a Ǧamal. Ala. Anda telliḍ? Di daxel lestad. Amek lmatch, acḥal anda yewweḍ score, ini-aɣ-t-id d kečč dinna? Aql-aɣ dagi di 2-0 terbeḥ JSK ass-agi. Acḥal? 2-0. 2-0. Amek, ɛeǧben-ak les buts-nni? Ah, wac kif les buts-nni, ncallah, ncallah, nruḥ ar Sṭif, un bon résultat. Bah, très bien. Et l'ambiance, amek i tettili dinna di stade? L'ambiance telha, l'ambiance telha, le stade yeččur ara mliḥ, mais yella di lɣaci, yeččur ara mliḥ, mais yella di lɣaci. Très bon match i texdem JSK ass-agi. Wallah. C'est tranquille, c'est tranquille, ulac widak-nni. Llan kra supporters akka, toujours, wigi, yeɛni, c'est le même, ttgatin i ttseṭṭaren akka. Ah ouais. C'est le président, kunna d-nini, ur yaqar ara s-seṭṭaren le président. Absolument. D awal lɛali, oui, oui. Kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. Sɛiɣ la batterie, la batterie, ça ne va pas. Sɛiɣ la batterie, ça ne va pas. Oui, oui, oui. Allô? Allô? La batterie, ça ne va pas, sɛiɣ la batterie, yessawal-d. Azul. Attends, attends. Ah, yenna-yak, il faut attendre, je peux pas attendre. Si j'attends. Temmut-iyi la batterie. Oui, oui. Ssawalen-d tiswiɛin dakini, c'est un problème. Ad d-uɣaleɣ ɣur-k, maɛlic, ad d-uɣaleɣ ɣer Ǧamal mbeɛd, ssiwleɣ mbeɛd. Asawaḍ ɣur-k, kemmel, kemmel awal-ik. Oui, kemmel awal-ik. A Dda Muḥend. Ça va? Ça va, lḥemdullah. Ad akli. Eh, c'est bien, c'est bien, mais xedmen un bon résultat. On est troisième pour l'instant. Absolument. On est troisième. Oui, oui, oui. On est troisième parce que Sétif, ils ont gagné à l'extérieur, à Biskra. Ouais. Et le prochain match, en plus, contre Sétif, apparemment, Saadou, il est sorti blessé. Wellah, ma ẓriɣ, ur t-walaɣ ara nekk, ur ḥdireɣ ara lmatch sur le terrain. Non, sliɣ de la radio. Là, c'est la radio, la chaîne 2. Yezmer lḥal, yezmer lḥal, wellah, ma zemreɣ ad ak-d-iniɣ, déjà pour gérer le direct, akken. Ouais, mais après, on sait pas s'il revient. Après, je suis là, isem-is, winna, il y a un bon milieu, il a bien joué. Oui, oui, oui. Ben Chahira, daɣen, il a fait un bon match. Oui. Aki, sliɣ akkagi. Même Mohamed Haouchine. Mohamed Haouchine, semmeḥ-iyi, parce que c'était I leɛnaya-k, i leɛnaya-k, ur ttader ara ismawen. Ah, justement, ouais. Ur ttader ara ismawen, ala. Tesliḍ dayen, tesliḍ. C'est vrai. Merci. Grâce à la règle fi nehḍer. Tanemmirt-ik. Salut, salut. Aya. Bon courage. Aya, beslama, tanemmirt. Merci beaucoup. Salut. Voilà, asawaḍ ɣur-wen. Il faut respecter les noms, il faut pas ur ttadrut ara les noms, ama d confrères, llan wid yettɣiḍ lḥal, mi ara ten-id-tadreḍ, ad ak-ini ayen ay d-tadreḍ, ama di lxir, ama di ccer. On est Azul. Azul a Dda Muḥend. Azul, ɛeslama-k. Aniwa? D Lyas, Lyas i Tizi Uzzu. Lyas i Tizi Uzzu. Anda telliḍ? I lestad neɣ berra neɣ anda? Deg uxeddim, la, deg uxeddim i lliɣ. Ah, deg uxeddim. Donc, ur teḥdireḍ ara. Deg uxeddim. Ur teḥdireḍ ara, ihi. Ḥdireɣ ara, la, d axeddam a Dda Muḥend. Ad k-iɛin Rebbi, ad k-iɛin Rebbi. Ulac fell-as, ad k-iɛin Rebbi. Ah, c'est bien. Ṣaḥ. Voilà. Amek, d acu ara d-tiniḍ ɣef lmatch-agi-nni? 2-0 i terbeḥ la JSK. Ẓriɣ, tabaɛ di la radio. Nekkini, personnellement, là, je m'attendais à une victoire de minimum deux buts d'écart. Oui, oui. Parce que là, c'est une réaction. Oui. Alhamdoulilah, il y a eu la réaction est positive. Alhamdoulilah, inchallah. Oui, absolument. On va gérer match par match, ayen d-ifka Rebbi, yelha ad t-id-ifk, inchallah. Oui. Acu, bɣiɣ kan a Dda Muḥend, bɣiɣ ad k-fkeɣ tamuɣli-inu ar zdat akka. Bien sûr, bien sûr, asawaḍ ɣur-k. Ṣaḥḥit. Acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ a Dda Muḥend, tura, puisque aseggas-agi, c'est une saison, nezmer ad nini moyenne. Akka, s les hauts, s les bas-ines. Oui, oui. Nekkini, si j'étais à la place n Mass Mellal, acu xedmeɣ, ḥaǧa tamezwarut, on va essayer de gérer match par match. Oui. Ayen akka d-yeggran di la saison-agi. Oui. Pour au moins se qualifier di le podium. Bac ad nلعب une compétition continentale africaine, une africaine, voilà, l'année prochaine, oui, on va limiter les dégâts. Oui. Donc, la première des choses à faire, c'est de renforcer l'administration de la JSK, parce que l'année passée, on avait une administration, nezmer ad nini solide, aseggas-agi, akka, ciṭuḥ, faible cwiya. Oui, oui. Yerra Djadjoua, c'est bien, il y a quelques anciens responsables, il y a Daïboud, oui. Alhamdoulilah, mi t-id-yerra. Oui. Ilaq ad, pour moi, le premier volet, c'est l'administration. Ad renforcer bien, chacun sa tâche. Oui. Ad tili les postes de responsabilité sur une certaine indépendance. Oui. Ad yili président sufella, tma ad iɛass sufella, ad iwali. Oui. Chacun prend ses responsabilités, ad ferqen les tâches. Oui. Ad renforcer mliḥ l'administration-nsen. Sur le volet recrutement, ur ttrekrutin ara aṭas, parce que tura Chif Mellal yesɛedda deux mercato. Premier mercato, asmi iruḥ Naci akked terbaɛt-nni i d-yusan deffir-s. Oui. Alors, la saison-nni, il était obligé de recruter aṭas les joueurs parce qu'on avait une équipe vraiment, nezmer ad nini, faible. Oui, oui, oui. I d-yufa, tin i d-yufa netta. Alors, yekkes aṭas les joueurs, yewwi-d aṭas les joueurs. Oui. Nesɛedda une bonne saison. L'année passée, newwi-d aṭas les joueurs. Et puis pour moi, aseggas-agi-nni, ma yewwi-d quatre bons éléments, trois à quatre bons éléments, mais ilaq ad nini c'est des bons éléments. Oui, oui. Et investir akka ciṭuḥ fell-asen, ilaq, ilaq. Allah ɣaleb, d lmarci d-yennan akka. On peut pas faire notre loi weḥd-neɣ. Absolument. Ma ilaq ad nsers ciṭ upaquet, nsers, ad d-nawi rebɛa les éléments lɛali. Oui. Ad ǧǧen le maximum de joueurs, ur ttlibirin ara aṭas, ad awin aṭas, ad libirin sept joueurs, six joueurs, huit joueurs, ad nettrekruti ara aṭas, ad nawi rebɛa les éléments, maximum xemsa les éléments lhan. Oui. Ad nejmeɛ la stabilité, nettkel ɣef Rebbi l'année prochaine, ad nekkes lmacakil-agi entre administration akked les supporters. Il faut apaiser les esprits. Chacun à sa tâche. Ad nettkel ɣef Sidi Rebbi. Ilaq ad nklassi di le podium, ça sera un grand plaisir. Akken ad nلعب une compétition africaine. Absolument. Ma d akken nklassi di le podium, c'est pas la fin du monde. C'est pas la fin du monde, c'est une expérience. Ulac fell-as. L'année prochaine, ad nqeɛɛed iman-nneɣ. Nekkini, pour moi, le premier volet, c'est le volet administratif. Ilaq ad nesɛu une administration. Oui, oui. Oui, oui. Chacun à sa tâche avec des compétences, mačči d asmawat kan. Mačči d nettawi ara, ad nawi des compétences. Absolument. Arraw n le club, ma teǧǧiḍ administration-inek, yeǧhed staff technique-inek, kullec ad d-yas yeshel. Absolument. Ad nawi rebɛa, xemsa les éléments lɛali, ad nejmeɛ le maximum de joueurs, ugad yelhan, ad nernu rebɛa, xemsa, ad nelɛeb ɣef la stabilité. Akken ad d-banen iferran, nekkes akk lmacakil-agi, les problèmes-agi-nni. Oui. Ad nxemmem afus, on va écrire notre page, inchallah. Inchallah, inchallah. Inchallah, ad tt-id-yawi Rebbi di lxir. Inchallah, c'est ce qu'on souhaite, voilà. Taswiɛt, inchallah, ad tili akka. Eh ben, inchallah, d ayen i nettmenni, tanemmirt-ik. Inchallah, on va réussir. Inchallah, on va réussir, inchallah, ad nerr lhiba n la JSK. Absolument. Ncedha lhiba. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Aseggas-agi aṭas, trop de problèmes, trop d'erreurs, Oui, oui. que ce soit de la part des supporters, que ce soit de la part de l'administration, ulac win iɣelḍen ara. Absolument. Ulac win iɣelḍen ara, ilaq ad nxemmem afus. Pour le bien de la JSK. Kul yiwen ad yesmeḥ ciṭṭaḥ lḥeqq. Absolument, d awal lɛali. C'est l'administration, daɣen ad tesmeḥ ciṭṭaḥ si lḥeqq-is. Nḥemmel akk le club-agi-nni, ilaq ad t-id-nerr s amkan-is. Oui, oui, oui. Ilaq ad qqimen toujours ad ttaṣan fell-aneɣ yeɛdawen. Absolument, d awal lɛali. Voilà, voilà. C'est bien dit. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend. Tanemmirt-ik. Colossal, pour moi, nekkini, colossal, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci, merci, ad k-iɛuzz Rebbi. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Merci mi d-tsawleḍ. Courage. Ah, merci. Tanemmirt-ik mi d-tekkiḍ yid-neɣ, wid nekkni, ça nous fait plaisir, imi ara wen-id-nsel, imi ara neqqim yid-wen. Tanemmirt, aya. Nekkni ayen nezmer nexdem ḥala d encourage, ad ken-encourage. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Merci. Taha, aya, au plaisir. Voilà, qrib ad tfak temlilit, normalement mazal dqiqa neɣ snat ad tfak temlilit gar la JSK irebḥen sin yiswiyen ɣer ulac, c'est déjà 2 à 0, c'est déjà un bon score, nettmenni ad tconsolidi, ad tconsolidi, wa terbeḥ s temlilit akini, ad taẓ ar zdat, nettmenni imahat ad d-rnun un troisième but, akka t-id-yenna dinna Tiraland, inchallah. Fin du match, 2 à 0. Normalement, c'est 2 à 0. Pas plus que 2 à 0. Voilà. Tfuk temlilit, 2 à 0. C'est déjà ça, les 3 points qqimen dakini. L'honneur est sauf. Voilà, d-nini kan tanemmirt. D-nini tanemmirt diɣen i yiwet la page, JSK Contre-attaque, i d-ixedmen, texdem-d yiwen, amek i s-qqaren, srid, le direct i d-texdem JSK Contre-attaque akked ṛṛadyu n Tizi Uzzu, d nutni i ɣur nsemḥes, i nwala, i nsemḥes, bac neqqim-d yid-wen akkagi. Asawaḍ ɣur-wen, ad neqqim akka waḥed n ṛebɛa n ssaɛa, wa d-nuɣal ɣef 9 d asawen. Ma tura, le match, bien sûr, il est terminé. Akkagi, ɛla ḥsab isallen i d-iwwḍen deg umkan, sauf tura akken la batterie teḥbes. u balak même le Viber yezmer ad yeḥbes akkagi. Voilà. Donc, voilà, fin du match. 2 à 0, sin les buts i d-yewwi Belɣerbi, Waḥid Belɣerbi i d-yewwin les deux buts akini. Tanemmirt i Waḥid Belɣerbi. Donc, ad wen-iniɣ, akka wen-id-nniɣ, tanemmirt. Tanemmirt i Ǧamal, tkupi-yaɣ la communication, c'est pour ça ur nezmir ara ad k-id-nesɛeddi. Ḥebseɣ, amer s Viber i d-tessawleḍ, tzemreḍ ad d-tɛeddiḍ. D ayen i wen-qqareɣ s Viber, i axir ara ɣ-id-tessawalem, parce que ticki ara ɣ-id-tessawalem akkagi s le mobile, nekkni nesmeḥsis nchargi la radio, donc tečča-yaɣ akk les ressources, la batterie tuqem. Voilà. Ad iniɣ, ad ɛawdeɣ i tikkelt nniḍen, tanemmirt i ṛṛadyu n Tizi Uzzu, nesmeḥ sɣur-s, tefka-yaɣ-id en direct d acu yesɛeddayen, wala les pages n JSK tettak-d kan les buts, malheureusement, ur xeddmen la direct la walu, mais nwala la page JSK Contre-attaque. JSK Contre-attaque, c'est une page à suivre, ur tt-nvisite ara mliḥ, mais nwala fkan-d ayen-agi, les directs akini, ça nous fait plaisir quand même. Sellken-aɣ, fkan-aɣ-id, netbeɛ d ayen i ɣ-yessawḍen, netbeɛ-d, donc, le direct akini. Voilà, d wagi kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ad nemlil ihi ɣef 9 d asawen akken ad nkumunti d acu i d-yeḍran, d lɛali-s la page akini, JSK Contre-attaque. Azul, azul. Azul fell-ak a Dda Muḥend Saɛid. Azul, lɛeslama-k, aniwa i d-yessawalen? Akid Kamal, si Toulouse. C'est la première fois d-sawleɣ, mais l'émission nekk tabaɛeɣ-tt déjà depuis l'année dernière. Ah ben, ṣaḥa, merci, merci, lɛeslama. Merci beaucoup pour l'émission-inek i txedmeḍ akka. Franchement, c'est vraiment, voilà, on arrive à avoir des infos, des nouvelles de la JSK. Donc, comme nekkni aql-aɣ deg lɣerba et tout ça, et voilà, moi, je suis un fan de la JSK depuis, voilà, depuis la génération Iboud et tout ça. Je suis né en 71, donc voilà, je suis un fan de la JSK. Donc, on est la même génération. Donc, voilà. Eh ben, très bien. Amek, ass-agi, c'est une victoire 2 à 0. Efk-aɣ-d un commentaire, d acu twalaḍ? Tura i d-branchiɣ la radio, ouais, voilà, belli, voilà, belli le score 2-0, nekk marqué les buts. Belɣerbi, les deux buts, c'est un doublé, doublé Belɣerbi. Bien. Il revient en force, là. Ah, il revient, il a été blessé, il revient, voilà, il revient en force, il revient. C'est un très bon joueur, voilà. Bon, mais écoute, il faut, j'espère que la pression tenqes cwiya tura, mais que la victoire hier. En plus, voilà, il faut donner, je crois, kan aseggas-a tura, mais championnat, on va dire que ça va être difficile, mais pour le titre, mais qui j'aimerais bien quand même la chance, il est jeune. Comme on va pas jouer le titre, même si mathématiquement c'est jouable, mais il faut quand même intégrer un peu les jeunes pour préparer la saison prochaine. Voilà, donc, de toute façon, c'est pas. Voilà, donc. Absolument, pourquoi pas. Oui, oui. Et voilà. Donc, tanemmirt-ik, Dda Muḥend Saɛid, pour l'émission. Merci beaucoup. Merci. Merci, mi d-tessawleḍ. Merci. Kamal de Toulouse, à la prochaine, inchallah. Tanemmirt-ik a Kamal. Merci beaucoup, mi d-tessawleḍ. Allez, bonne soirée. Aya, ɛla xir. Ṣaḥa, bonne soirée à toi de même. À toi de même. Aya, ɛla xir. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ma d-yernu yiwen, on a encore, ad s-nini 8 minutes yid-wen, ma tebɣam ad d-yessiwel yiwen, ad ḥesbeɣ ar tlata, ad ḥesbeɣ ar xemsa, un, deux, trois, quatre, cinq. C'est terminé. Tadwilt-nneɣ tewweḍ-d ar taggara-ines. Wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ ɣef 9 akken ad nkumunti akkit timlilit-akini. Amek i tt-twalam? Il y a des lives. Nɛawen iga live nwala-t JSK Contre-attaque. C'est une bonne page, d lɛali, ixdem-aɣ xedma lɛali. Nesla diɣen i netbeɛ timlilit-akini ɣer ṛṛadyu n Tizi Uzzu, anda Ali Abri akked Belǧudi, nesla-yasen diɣen, ssawḍen-aɣ-id lexbarat en direct syenna. Nekni nkumanti-d dagi kra n wid i d-issawlen, Rabaḥ i des États-Unis, Rabaḥ diɣen di la Bretagne, voilà, Muḥemmed di Lezzayer, voilà, Kamal akka tura diɣen i ɣ-d-issawlen. Tanemmirt-nwen, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad nemlilit ihi ɣef 9, ma tebɣam ad nqeṣṣret tasaɛet neɣ 2 tsaɛtin, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef la JSK, atan ça va, c'est une bonne victoire aujourd'hui. Sin yiswiyen ɣer ulac, sin yiswiyen yewwi-ten-id Belɣerbi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.